Hello, ripengrang, rimchaksotai angni gitalgipa vlog-ona. Dakeming dal·de gimiknan Happy Independence Day. Dakeming dal·de uan chinga dutna re·angenga mo, dakpile dal·de dutna manigen aro march past-rang kal·na man·gen. School-rangni student-rangni dakeming chinga re·angenga. Da·o video-ko joljolko namnikgenchim ong·ode, aro gital ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo, jedakode angni video-rangko, vlog-rangko niksogen, ba comedy-rangko niksogen. Dakeming hai joljol an·ching video-ko chakchike niangpachina, gimikkon mol·molata. Dakeming da·o chinga biapona sokjok, nibo ia manden pringni chinga sokba manden dongkuja ia nibo. Pring seng·gnang. Dakeming da·o march past-rangko a·bachengna am·engjok, dakeming bisongni march past kal·arangko niangbo, dakeming da·o gimik gimik school-nikon mesokatgen. Hai video-ko chakchike niangna. Ao, dakpile sal ding·a, da·ning dakpile chadenge dongna nange, da·ning bisongde ramram, ayo. Chinga nigiparang dakpile gitchise nina nangenga. Dokani bisongde dakpile chadenge dongna nange, da·ning sal ding·a dakpile, ayo. আমি বসবাস কৰি আছোঁ, সেই ঠাইবিলাকত থকা দুখীয়া ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, দুখীয়া বিদ্যাৰ্থীয়ে যোনটোৱে ৰাতিপুৱা খেলপথাৰ আয়োজন কৰা সাংসদৰ সক্ৰিয় স্বাধীনতা দিৱসৰ কাৰ্যসূচীত অংশগ্ৰহণ কৰি কুচকাৱাজ প্ৰদৰ্শন কৰিছে। সংকীৰ্ণতাৰ চিতাত চোৱা প্ৰগতিৰ ঢৌ উঠিল। এয়া আমাৰ 78তম স্বাধীনতা দিৱসৰ ৰাষ্ট্ৰীয় পতাকা উত্তোলন। কৰিছে। আমি উপভোগ কৰিছোঁ। আগবঢ়া। সংকীৰ্ণতাৰ চিতাত চোৱা প্ৰগতিৰ ঢৌ উঠি লকডাউনৰ বিভীষিকাত জেউতি ৰহণ চৰিল। আমি দেখিছোঁ বিভিন্ন বিদ্যালয়ৰ বিদ্যাৰ্থীসকলে অতি শৃংখলাবদ্ধভাৱে কুচকাৱাজ প্ৰদৰ্শন কৰিছে। আজিৰ বিদ্যাৰ্থীৰ ৰূপত কাইলৈ দেশৰ সুনাগৰিক হৈ উঠিব। প্ৰতিজন নাগৰিকে বুজি পায়, প্ৰতিজন নাগৰিকে বুজি পায় ত্ৰিৰংগা পতাকাই কি কৰে। এই ত্ৰিৰংগা পতাকা দেশ তথা ৰাষ্ট্ৰৰ স্বাধীনতা তুমিয়ে আনিলা। দেশৰ ইতিহাস তুমিয়ে। বিভিন্ন বিদ্যালয়ৰ বিদ্যাৰ্থী কুচকাৱাজ প্ৰদৰ্শন কৰিছে। আমি তেখেতসকলৰ উজ্জ্বল ভৱিষ্যত কামনা কৰিছোঁ। দেশ ৰক্ষাৰ স্বাৰ্থত নতুন প্ৰজন্মৰ এই অংশীদাৰে দেশখনৰ ৰক্ষা কৰাৰ ক্ষেত্ৰত যথেষ্ট সহায়ক। Dakeming ripengrang video-rangkode inon matchotatainok, dakeming name ka·na gita man·jaha, kema ka·ebahamo. Indakpile ning·achinapna on·ja asole, dakeming rikamonisa ka·emna name ka·na gita man·jajok. Dakeming nichenggipa sakantikon mitela.